estábamos pensando, pero no sabíamos, tú sabes, como tantas enfermedades y todo, tú sabes, no. Hay que tener cuidado. Ya, no vale la pena. Sí, Mejor que busque una traidita, mi hijo acá para... sí, Es más fácil una traidita que una de sí. Son mujeres, bueno, ya cuando uno quiere ya una grande todo eso. con visa de trabajo y viera que ahorita la empresa donde yo voy no nos quiere dar ¿La visa? No le quiso dar visa a la empresa. Oh. Ya tengo 5 años de estar viajando así y ahorita nos vamos a ir, pero por medio de un amigo de mi patrón. Ajá. De otra compañía de Ajá. landscaping, ¿va? Sí. Entonces él nos va a contratar y vamos a ir a trabajar en la empresa. Solo a la empresa de él, no, pues eso es lo que no entiendo yo por qué solo a él. Sí, pues. Y él solo 6 personas nada más contrata. Oh. No son bastantes. Ajá. El único problema que pienso yo que lo afectó a él fue que antes había un contratista aquí Esa casa de vivir. Ajá. que el patrón solo le pedía 6 personas y él llevaba 30, 35. Oh. Y todos se quedaban ilegales. Yo pienso que Tal vez eso le afectó ahorita. Sí, lo investigaron y le quitaron todos los derechos. Pero fue el contratista que le jodió la empresa a él. Sí, pues. Por eso no le dieron visa ahora este año. Entonces me dijo que para el otro mes Ajá. nos íbamos a ir con otra empresa, pero vamos a ver qué pasa. A ver qué pasa, ¿verdad? ¿Te pasaste, Freddy? Ah, no. ¿Te pasaste? No. ¿La piedra? Sí. Miren, aquí niños, aquí, ahí. Piste roto. Bloquearon el uso del sitio de Yahoo, ¿verdad? Sí. Porque todas las páginas puedo entrar menos a la de Yahoo, que es la de mi correo. Pero le digo a ella de que simplemente que abra un correo en Gmail, Leo, y ya es tú. ¿Con qué? Que abra un correo en Gmail Ajá. De otro nuevo. y que trabaje ahí. ¿O qué usa ese? Sí, porque yo creo que no tienen la capacidad para bloquear a nivel de la sitio. máquina, right? Del MAC address. Porque este es el Yahoo trabaja, este es el Luis Pasteur, right? Ajá, Luis Pasteur. O sea, nosotros ahí casi todos tenemos correo de Yahoo, de Hotmail casi no tenemos. Por la No, pero le voy a crear uno de Gmail. Ajá. O sea, Gmail. Sí, Gmail, ya sé cuál es, ese tiene la compañera también, la Gmail. Yeah. Y casi todos tenemos ese. Pero vamos, yo lo que sé es que definitivamente es mi máquina que se bloquearon. Sí. Porque ¿por qué a otros correos, a otras máquinas sí puedo entrar y todo el mundo mira su correo Yahoo menos yo? Todo el mundo, todos. Es que fíjate vos que a veces tiene ahí lo que se llaman sitios de excepción, ¿verdad? Ajá, sí, cierto. Entonces de plano le bloquearon el Yahoo como excepción, pero como decimos ahorita, no sabes por qué razón, pues eso sí no lo sabemos. Ajá. Pero está bloqueado, entonces como el mismo técnico no sabe cómo desbloquearlo, porque sí le dijo y que le dijo que, pues que lo que le dijo es que a veces eso es aprovecharse de la ignorancia y es el problema que siempre tenemos todos, ¿verdad? Pero yo se lo dije a dice- Ilse, que eso no es le dice- mentira, le dije, eso no es así, le dije. Le dijo puede ser, le que se había bloqueado porque recibió un correo que lo bloqueó. Que recibió un correo de una página que, por ejemplo, ellos tienen ahí bloqueadas las páginas que digan toda cosa de sexualidad, ¿verdad? Ajá. Entonces, automáticamente, si el correo menciona de sexo, entonces yo no puedo ver Pues lo eso tengo está bloqueado. bien, eso está bien. Pero no tengo nada de ningún correo que me... Porque Jorge Mario que hace, manda los correos eso, pero les cambia nombre. No. Él les cambia nombre para poderlos enviar.
y así se pueden ver sin ningún problema. Si uno Y tiene, todo si uno tiene el Microsoft Exchange o control sobre el correo en su server, sí puede hacer algo así, pero solo porque viene de Yahoo. Si fuera cierto, no pudiera entrar ni siquiera a Yahoo, me ¿Verdad que imagino. sí? Ya. Ajá. Ahora, para Yahoo es, para el mail es mail.yahoo.com, right? Y ese es cuando hace en el search engine, cuando pone mail.yahoo.com, ¿qué pasa? Ah, ¿Le sale login ID? No. cuando yo, ajá. Digamos como cuando va a mail.yahoo.com, le sale login ID para poner el ID Pero, ¿sabes y el qué? password. Espérate. Ajá. Expliquémosle que pruebe así. Es que como si, no sé. Mira, pues usted ponga en lugar de poner yahoo.com, yahoo.com. ponga mail.yahoo. ¿Qué más dijiste? .com. ¿Qué es that? .com. Ah, pues, hombre. Es que yo no sé ni Sí. inglés. Ok, entonces ponga mail, o sea, mail, Ajá, mail. punto, yahoo.com. Ajá. Y le debería llevar directo a la página de correo. Sí. De correo. Pero yo sospecho que esa está bloqueada. Si le sale esa página, Ajá. eso quiere decir todo lo que le ha dicho Ajá. es basura, right? Entonces, pero si esa página no le sale, entonces el proxy que tiene, si lo bloqueó. ¿Dónde dice Puerto Rico para ahí? Ajá. Ah, ahí me manda mejor el dato Sí. por internet. Yo se lo voy a mandar bien limpito y todo. Es el cementerio. Ya. Y ahí mira ese bonito. Ese tiene historia, yo te la voy a contar. Ya. Ah. Iñaki, ya usted se la Iñaki le hacía mismo, o sea, no, Ya. Iñaki es un sí, desesperado. ¿Quieres decirle que no? No. Ah, ¿viste? Nadie se la banca, aparte, es terrible, es terrible. Pobre Iñaki, Pero porque le di para que vea, Iñaki necesitaba eso. no necesitaba más volverse a seguir. No, Iñaki quería. Para el Santo Tomás, ¿no?